Baishapa, yande yarata pendero basa. ¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Que Dios les bendiga. Continuando con nuestro Mombe Uwa mitos, tenemos nuestro segundo mito. Nuestro mito se llama Boy Tu'i. Boy es serpiente, Tu'i es loro. Mita Mokoinha es el segundo hijo de Tawikerana. Ha epetei mumba ibai ha tusheitereiba. Es un animal feo y muy grande. Jete oyoguan boipe, su cuerpo parecido a una serpiente. Y yuruka tuja etetui, y su boca parecido al loro. Oguereko ipogupe umikaruguaguasu, tuyu ha urenda oyepusova umiñureje. Tiene bajo sus dominios esos grandes esteros, pantanos y humedales que están en los montes. Boitu'i oñangarekoye umi mumba oikoba ubuari ha upe oiko kuavareje. También es protector de los animales acuáticos, de los que viven en los terrenos humedales y también los animales que viven en los montes. Upisha abei, usapu, ubuaku, ha ubotucuerañu omboyegua barerecua. También es protector del rocío, de los humedales y de las flores que están en los campos. Ahí termina nuestro mito Boitu'i, pero les traje algunos ejercicios para completar de este texto. Amuimba, que significa completo o completar. Boitu'i ha epetei y completo mumba. Ibai ha tusheitereiba, se completa. Jete oyogua, ¿a qué le parece su cuerpo? Boipe, se completa con boipe. Y yuruka tu jaete tu'i, se completa con tu'i. La she, oguereko ipogupe, umi, tiene bajo sus dominios. Acá se completa karuguaguasu, tuyu, urenda. La e, oñangarekoye mumba, protege a los animales. Oikoba uari, oikoba upe. Upeisha abei, protege también. Se completa con usapu, ubuaku, ubotucuera. Anoje, extraigo, voy a extraer del texto. Teroyurugua, sustantivos orales. Terotingua, sustantivos nasales. Yurugua sería caruguaguasu. Caruguaguasu el primero. El segundo sería usapu. Usapu. Y el tercero sería ubotucuera. Se completa acá ubotucuera. Ahora nos vamos en sustantivos nasales. Mumba. Mumba es nasal por la me y por la b. Entonces se completa mumba. Otro puede ser tu'i. Tu'i, que es loro. Tu'i. Y el tercero, ubuaku. Ubuaku se completa acá. Ahora muanduje puata, acento tónico o acento pintado. Y muanduje tingua, acento nasal, el pintado. Tusheitereiba, tenemos el acento. Ipogupe, tenemos el acento. Oikoba, se completa acá. Y ahora tigua. Petei, tilde nasal. Tu'i, tilde nasal. Ubuaku, tilde nasal. Entonces se completa así. Así termina nuestra lección de hoy.